Kame, nom lou hai mo? Kame, kame, hung o, hung o. To. Oh. Thu tai mo. Na, na. Kame, kame. Te to na. Ei, to na, ngai kho he, ngai kho he. To, to, to. Ai ha. Ei la, Kame, tulai ipi ipi nabol ji ta? Tulai kaboi cheh to jong chu PMAY ho eiga pe uva, ile. In ho ga kibol le kinoh cheh chu jong kaboi dan dan hi. Nang bon na vang pha chu la. PMAY naga mu a in nasah le, ei a, ei la kum 20 lang kicheng ta. Imacha jong kimu kha lou. A haosa ngoh di ta, le government ngoh di tam. Kihe talou. In la lhu di ta. Na vang pha e. Kei jong hi Kame. Kum 10 nang bang bang kithou va, tua jong hi. PMAY jong hi kum 20 lang kium ta, tua kimu jong hi. Tehpinu gelkhohna jal a, tehpinu a kilahpi a. Kisah bou nalai hi. Kisei dam e Kame. I ngoh le government lang sang ngoh dia, haosa ngoh dam, kei jong kanung ajing jeng ahi te. Ai he e Kame. Ipi toh seimat le la. Centenary, Gospel Centenary la. Hung lhung di tai. Alen aneo, tulai a paodoh chan in Gospel Centenary kimang ding kum 100 hita. Tia sei uva, ahile. Cha hi, nangin itobang lunggel ngaidan nanei e? Kame, nasei chu pha lheh jeng, ipi ba kigel diam kate, kipilhing naisai lou jeng. Chapang hinkho jong kimang jing nalai kahe te e. Hinge chu, houin ho la. Alak, alak nga, luna sum le pai isen uva, houin itun uva. A centenary kimang ta a houin kai la. Ani le thum bep seu kei kipilhing thei mong mong lou, kei jong i Pathen hou hi kahet thei talou hi. Ngai chu. Ahouin alak lak a, crore crore a ipai uva. Aneipa i Pathen u, ama hephalou mihem tamtah pi um uva. Kahe te e Kame. Aneipa hi ichung uva hi lunglhai di jong nam. Kate, kate, in tham pui pi ta, ipi nabol lhon ham? Kate. Ipi thu nasei lhon ta? Lai bo. Ni chu la. Ole bandor go bang ham? Bandor go tam, tam kahe te. Gospel Centenary thu hi kana kihoulim lhon hi chu a. Oh. Lungjin ma um behseh in tin. Hi chu. Achula ichan chan nasei lhon ta? Seidoh jong um deh lou chu. Hai, kamo sei sei lhon hi a. Ahijongle kimo jang pulung gim ma na. Seidoh jong um deh lou. Chu seidoh lhon ta o, Kuki Gospel Centenary. Boinu, chang sung te, hung chung te. Apha na pha hi na. Pate o chang sung te la. Chu. Ahi a chu, i ngai chu le. Hin dan ho la kate, lungkham vang lungjin vang um tho chu. Achu chu kana sei lhon hi chu. Ta chu lungjin ma um. Ahou lang sang tin lang tahsa lam ti jong chu le la. Kimang jeng na. Lungkham ma um. Chu. Achu lhagao thu ti jong chu le, ole agao a kibol kha tam. Akiche chu hi nga ha vang a. Agil mong mong ti di ha. Agil mong mong ha, koima ha kium kit lou. Houin kai lam jong ti chu le la. Akilhasam cheh cheh jeng a program lang sang del del jeng. Ahouin lang a mi kimu talou na. Umdan khat chu. Hiche bep pi chu. Agao thu silam na tahsa jong hiu te ti pa jong um thei kit lou. Kah la kon khat in a family life hinkho jong kigel lou khop sena hinkho um kit na. Mong mong a jong na. Kum 100 Christian kihi ta a. I chon ho hi i vet na hi chu le. Eima insung hi le, mi insung hi le, mi tamtah hi upa, nupi upa ho. Cha le nao ni le thum bep nei ho jong hi agu a. Mipa khat jong chun nungah ahel ding, hilou le ju adon ding. Hitia chu kisa chavai. Chu chu Christian chu la kum 100 kihi ngal ta. Ahile eima a kona i Christian hina kum 100 i hina limsu jong kilang thei lou. Jesu Christa mel jong kilang thei lou na. Tia chu hinkho kimang ahin tin, amin a athu ahom keuva hi centenary kihi a, atah lhagao va hin ajo agao kiti pa chu na. Mature lou na. Agao. Nupi jong, nungah ha, nupi ha nong kihet talou kahe te. Ve tong o, nupi upa ho thu jong chu thu chom in um tale na. Nungah gollhang ho, Christian chapa, chanu kahi kiti a. Ahivanga, hinkho mandan ho Christian nungah gollhang hinkho jong podoh thei lou. Podoh mong mong talou. Phat neisun a abangin mobile a kisalel ding a. Tiang le, jan khang jan vai a, gollhang kon khat jong chu imu lou kha, kha ma PUBG tiu hai, ti hai, kikap tu no khu. Ameh diu. Ngol doh di, di a, nu pa thusei jong ngai talou na. I vet, vet ma ahi la vang chun. Nge chu, jang koi choi le, kiti che che ti dan dan va kahe te, cha le nao te jong. I hil le khoh che, khoh che jong. Pha di tam ti jong le khoh che, khoh che jong kahe te. Mobile a boi boi jeng uva, kahe tapoi. Na ho kihil bang hin ching le song hong kihil hen lang le. Ching gam tauvin tin kahe te. Pha di tam ti jong le, khoh che, khoh che jong kahe poi. Nangni le iti na gel lhon e? I khat, thu chom khat a kisei le, Christmas jong hi Pu Modi hin suboi got dan a thu kisei jap ka ja in na. Ahi chu la kahe che di hin, ba iti na het lhon am iti ta. Aboi dan ti chu, ani kho kho man thei lou de ti na. Ti lang sanga hin mi sei ka ja ja ma. Ahi mong mong ka het di ha na. Ti chu, ani kho ham, ahilou le phat ham hi na. Suboi ti hi chu. Johnson Modi chu ama jong kho baptisma ka bol doh a pha hi kho. Ti lou a. Nge ne, BJP a bong jo party ti ti ha, ale, hi ngap ngap uva ham hi na. Khat vei to hi, houbung lamkai ho hi pui. Baptisma ka chan sa ma pha jong hi ta. Tuilut ka bol uva ma ta. Tuilut bol a pui doh ngap di. Kate, ahi he, i houlim chu le anom lheh vang. Loinun, ko ko jeng tale kilom in, thu ka hi chi te ding a, chi. Ei lou le, ei lou le. Chi jeng te yo. Chi vo, chi vo, kei jong, na nung te le itobang ka hung so dam kate. Ei le o, chi o te. Na mangpha, na damsel na no.